Norong hai hai hambai tai lam sogan channel o tini hai hai norong bagai video ko tal tu phai bika tini ko ke hai se osung saro ke bu phan mosuk ganang asaya ko lai thangjak salno pai nai manai tai osung saro asuk bigra thakjak gărui khuje phainai salno slai meya aphai bigra tawo gărui khu hengke ang tin tam san nai man kangke जों tabung ni dino specially जों nukjago je mobile addiction laimani जों jotono mobile bai tabuk जों khajak hengke phiaba ang sanai meke haise mobile phone hai ka ba internet chini yago tongmani abo asset bungi mano liability bungi mano asset le tamna hin gangke asset gangke monon hno je tabukrom di ang mobile tui hai ke internet tongmani dara tui ani thaniwo kaisa profit ngi tong lab ngi tong ab haino gangke asset nai jeta ano knowledge riwo mane ano profit riwo omonot o mane ani bagai belai no lab ungkha am haino gangke asset no liability gangke monon hnai je o mane ni dara tui ani taibuse loss thangai tong abo khamka rang paisan ko ge ni time loss ngi tongo abo phanangkha am haita je manai nini taiba agini sai derawoi tongo loss ngoi tongo abono gangke liability hno hangke mobile phone chini yago tongmani haika ba internet chini yago tongmani abo asset bungai mano liability bungai mano abo जों बाहायके use khai aboni uporo depend khayo tabo koke hai जों tabung dino nukjago je जों mobile bai tabung dino to podre pod type ni video जों nugui mano hengke specially tabung dino kaham video gangke kebunaya tabuk romdi mobile to joton yagon tongo heaven a mobile bai जों kabangma type ni srengjaknai जों nai mano nai srengui mano abo jani jar samung janjar profession janjar interest ni motivo जों kabangma nai kabangma srengjaknai जों srengui mano phiaba tabung dino ma haikam nukjak je kabangma sudu nai time pass imin ngnai abo bai kono srengmung maya abo haine srabja entertain tongthogranai munairinai bas paikha aboni tei kini life kono phano srengjaknai gărui ab hai kabangma naijaknai nukjaknai tongo hengka moni bagai ang sanai mani kangke chini yago mobile phone tongmani internet tongmani abono samungchuk thaniwo sabai khangke belai ni sawano tangge hingkangke जों saimano je jora bai life hingkangke kaisa limited ni hanjago jora omobo salsa pai thangnai tai chini life haine salsa pai thangnai o kasaro जों bom haike jora no use khai aboni oporo se chini life tamnai thinango nukjaknai ta aboni bagi phadi joto ani je channel ni viewers rokno ang obon koina nayo chini yaphao mobile phone tongmani internet tongmani abo belaine kaham abo chini advantage जों kaham ke जों abon right way tei ke judi use khaikangke abo sin bagai advantage जों abo bai kabangma srengui mano kabangma samung advantage जों khlai mano phiaba abo chini yaphao internet tongmani mobile tongmani abo nang nungya jagao nang nungya rok naiui haino time pass om haini bagai simene judi जों use khai tong hangke abo sin bagai liability nai haini bagai nini yago mobile phone internet tongmani abono asset sanamna naidi abono liability ta khaidi mosungna hambai ang tini kokkasarna naimani hingkangke ani sathaniwo sayasu gerok tongke norok nakardi asungna hambai